Hola y bienvenidos a Gran Concert. Acompáñame a ver dos productos de la franquicia Robocop, que en primer lugar será el robot ED-209, quien sería el rival del héroe de esta serie de películas. La principal característica de esta reproducción es que cuenta con sonidos propios de la figura. La segunda figura que veremos en este video será Robocop mismo, el apodo que recibe Alex Murphy luego de su transformación en un cyberpolicial. Dicho esto, pasemos a la presentación del video y comenzamos con el unboxing de las figuras mencionadas. Pero por favor no te olvides de dejarme tu like, suscribirte al canal y activar las notificaciones para que no pierdas ninguna de las publicaciones que haremos hacia adelante. Como dijimos, iniciaremos con el ED-209, revisando en primer lugar el diseño de la caja en la que viene este artefacto. La cara frontal contiene un gráfico de este robot donde el piso se halla cubierto de casquillos y sus cañones se encuentran humeantes. El siguiente lado es más cercano a la figura que se halla dentro, con el escudo de la OCP como fondo. Vemos el código de este robot y la frase "el futuro de la aplicación de la ley". En la cara posterior se muestra una escena donde Robocop se encuentra frente a esta máquina policial. Se resaltan tres características de este producto de esta forma: presiona el botón para activar auténticos efectos de sonido y diálogos, patas extendibles y completamente articulado. El siguiente lateral es muy similar al lateral anterior, con la salvedad que la imagen de esta figura es el espejo de la de su lado par. Y estamos preparados para abrir la caja y extraer el robot. Esta pieza está dentro de un blister que ocupa la caja por completo y trae únicamente dicho robot, sin accesorios a la vista. Con quitar algunas cintas adhesivas, estamos en condiciones de separar ambos lados del blister y tener la figura en las manos. A primera vista aparece un parlante inalámbrico con patas. Y hablando de patas, será lo primero que veremos, donde los detalles están tan bien cuidados que incluso podemos verle la forma de las suelas. Seguimos subiendo y los detalles de esta figura siguen apareciendo. Desde ya colmó todas mis expectativas. Tanto piernas como el cuerpo lucen de maravilla. Aquí podemos comprobar un poco de las articulaciones. En este caso, el brazo que gira completamente, como lo haría el artefacto de la película cuando dispara balas. El cuerpo en sí tiene un restringido ángulo de giro en lo que podemos llamar cintura, tomándonos la licencia por la analogía. Estos alerones se pueden levantar a voluntad, aunque no recuerdo su uso específico. Habrá que volver a ver la peli. ¿Se imaginan esta parte hecha en tela? Ahí sí sería un completo parlante. ¿Será esta su boca o solo es el buzón del correo? De verdad que no dejo de asombrarme en todos los detalles de esta figura. Le doy un 10 de 10. Si hasta me creo que estos remaches son realmente remaches. Ahora probemos las articulaciones de las piernas, las cuales se mueven dentro de lo que se espera pueda moverse un robot. Los brazos no solamente giran, sino que también se pueden abrir en 90 grados y un poquito más horizontalmente. Y como bien decía la caja, las piernas pueden alargarse a voluntad. Bueno, hasta cierto tope solamente. Y aún con las piernas extendidas al máximo, sigue manteniendo el equilibrio.
En lo que sería el poto de la figura, hay un plástico metido que debemos retirar para que la pila interna haga contacto y poder usar la función de efectos de sonido. En el costado derecho se encuentra un botón que pulsaremos de inmediato. Mientras lo ubicamos en nuestro plato giratorio para verlo completamente, iremos oyendo los diversos sonidos que tiene nuestro ED209. Una segunda vuelta nos mostrará más detalles del cuerpo que no tiene pierde. Continuaremos con Robocop, con una caja muy vistosa que veremos de inmediato. Aquí tenemos al protagonista de esta serie de películas saliendo del auto policial con gesto amenazador. Además, podemos leer la leyenda parte humano, parte máquina, todo policía. En el primer lateral tenemos una imagen de fondo con este personaje sin el casco, un gran logotipo de la película y las marcas NECA y Real Toys. La cara posterior de la caja presenta 3 poses de este producto en sendos octógonos y una figura más que ocupa casi la mitad de este lado. El último lateral es similar al anterior, aunque aquí nuestro Robocop tiene puesto el casco. La tapa principal puede abrirse a modo de una puerta, dejando dar una vista inicial del contenido de la caja. Aunque el reflejo de la luz no ayuda demasiado, en pocos momentos nos daremos el gusto de ver esta figura en todo su esplendor. Iniciamos cortando las cintas adhesivas, con lo cual abrimos la tapa superior y extraemos el blister que contiene todas las piezas de esta figura. Extraeremos el rifle del personaje, el cual es bastante largo e imponente. Este accesorio, que hoy sería un puerto USB, tiene forma de una gran punta de metal que podría servir para atravesar a cualquier parroquiano o para que Artudito se conecte a cualquier computadora. El accesorio que sigue es el pistolón, grande en tamaño pero súper delgado. Pues todos se asustan. Pues no seré yo quien se asuste. De mi pistolón. Pues sí, seré yo. Un útero deforme es lo que sigue. Perdón, de producción me están corrigiendo que es el humo de la pistola. La cabeza de Murphy no quiere salir de su lugar, por lo que habrá que forzarlo un poquito. Mírenlo, si hasta hace trompita. Qué linda su marquita en la frente. ¿Se la habrá hecho su tatuador? La verdad es que aquí se nota muchísimo que se trata de una figura de plástico. El color plateado deja mucho que desear. El fondo de la caja podría usarse para exhibir este muñeco, aunque este va a quedar pequeño si lo juntamos con el robot anterior. Aún así me gusta. Ahora sí, saquemos al protagonista de este video, que estaba sujeto por una banda plástica que no había notado. Si bien el brillo de la armadura no es metálico, no es tan plástico como el que vimos en la cabeza de Murphy. Aunque mirándolo bien parece que sí.
Estos pies me hacen recordar mucho al T-800 en Terminator. En este muslo podemos detectar una especie de interruptor que más adelante veremos de qué se trata. La representación es bastante buena en forma, aunque no estoy muy satisfecho con la apariencia. Las articulaciones se sienten bastante rígidas, por lo que hay que hacer algo de esfuerzo para conseguir doblarlas, que si bien el accionar de este personaje no es muy fluido que digamos, tampoco es así de tieso. Como ocurre en la gran mayoría de figuras de acción, la movilidad de la cabeza es de 360 grados. El tórax puede girarse completamente, aunque su movimiento hacia atrás y adelante está bastante limitado. Las piernas se levantan muy bien y las rodillas muestran esa rigidez que ya habíamos notado. El movimiento en los pies es únicamente en los tobillos, sin tener articulación alguna en las puntas. Dudo mucho que vaya a ponerlo en esta posición, que no está mal conociendo su rango de movimiento. Hagamos un cambio de cabeza a ver qué tal nos va. Como siempre, sacar siempre es sencillo, la dificultad se da en el cambio. Nos toca colocar colgando el rifle en su hombro y luego el pistolón. ¿Recuerdan el interruptor que vimos en el muslo? Aquí veremos para qué sirve. Abre el compartimento donde podemos guardar el pistolón. Con esto ya podemos colocar la figura en nuestro plato giratorio y verlo en todo su esplendor. Y por aquí lo pondremos presumiendo de sus dotes para el rodeo con su némesis ED-209. ¡Yahoa! Les agradezco que hayan llegado hasta aquí, con mis gracias infinitas y la promesa de verlos muy pronto.